Kè As'ad Syamsul Arifin Sokaraja, seorang walina Allah, seorang kiai, seorang ulama, bahkan beliau ka'dinto andi' gelar pahlawan bangsa. Mala sadhâjâ para masyayikh, para ulama neng è Mekkah padâ aberri' gelar dâ' ka Kè As'ad Syamsul Arifin, mujahid fi sabilillah. Orèng sè betul-betul memperjuangkan agama Islam neng è naghârâ Indonesia. Nah, Kè As'ad è sèttong bâkto kadâtengngan santrèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, asyrafil anbiya'i wal mursalin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala at-thayyibin at-thahirin. Amma ba'du, faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Au kama qal. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para seppo, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, sadhâjâ sasembhâ'ân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân moghâ èmolja'aghina Allah. Nakhussu bidzikri wat ta'zim wal hurmah, salèrana sè molja èngghi ka'dinto Kiai Ismail, sè rabuèpon dhâri Dhisa Gapura Barat, Kecamatan Gapura. Sè jhughânan bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Kamilil Mustafa, Kiai Masruto, Kiai Syarqawi, tor jhughânan Kiai Al-Haji Marzuki, Kiai Hasan, Kiai Burhan, Kiai Tari, Bapak Zabi, sareng Abu Zaini, Al Ustaz Irfan, bân sadhâjâ para seppo sè laèn sè ta' mungkin bhâdhân kaulâ bisa nyebbhut asma'na bâng-sèbângan, namong ta' ngorangè rasa hormat dhâri bhâdhân kaulâ. Sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân moghâ èmolja'aghina Allah. Sohib bait, sohibul farah, sohibud dakwah, tuan rumah, keluarga èngghi ka'dinto, Kè Biyut, sareng Al Ustaz Sahnawi selaku pengasuh Musalla Darussalam è ka'dinto sakeluarga, sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân moghâ èmolja'aghina Allah. Ta' loppa jhughân Jam'iyatul Hadra sè ampon mimpin bacaan shalawat sè ghi' bhuru, sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân moghâ èmolja'aghina Allah. Aparatul pemerintah, utamaèpon Tako' iyâ, Cong. Bânnè talamma, Cong. Orèng arè berrit, Cong. Ma' aèng matta iyâ rè, Cong. Adâ' ghulâna iyâ. Yâ, dina la ta' osa, jâ. Èngghi ka'dinto utamaèpon Bapak Kepala Desa Batang Tanglao', èngghi ka'dinto Haris. Pateppa', pateppa', joge, joge, pateppa', joge. Engko' bân arè bân malem, haram iyâ. Rèya nang. Hah, la, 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 rèpot bilâ mara rèya. Sonna bilâ mara rèya, sènga' jhâ' la mola. La, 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 adâ' bâtterina palèng. Tako' rogi palèng, yâ. Mara, mara, mara. Sè bâdâ kabellâ, wi. Sè bâdâ tampar ta' arapa. Kona'an, kona'an, kona'an. Tampar, tampar. Arèya nangghâ engko', yâ. Du kalè, bâri' malem. Malem apa jârèya polè. Arèya. Mati aku. Volume patèngghi'i, treble pangalowarè sakonè'. Ah, rèya mèndhâna la. Ajunan sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân moghâ èmolja'aghi Allah. Treble pangadhâlemmi sakonè'. Volume tèngghi'i. Haram sabbhân arè sabbhân malem kok acaca, ta' kellar, Jo. Ta' kellar. Ahlan wa sahlan ala huduri Kiai Quraisy. Alhamdulillah. Tafadhal, ijlis hina. Loppaè ka caca Madhurâ, kok. Ajunan sadhâjâ sè sami-sami bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sebagai hamba Allah, umat Muhammad, ummatan marhumah, patot, pantes, layak kaangghuy ngonjhukaghi pojhi sokkor, alhamdulillahirabbil alamin, dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sè ka'dimma bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ padâ malem mangkèn èkasokanè sareng Allah, kèngèng ridhona Allah, kèngèng partolonganna Allah, bisa aghin-pangghin, bisa bermuwajahah neng è halaman Musalla Darussalam è ka'dinto dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul, memperingati kelahiranèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dâtengnga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ka ka'dinto tempat, moga kacerda ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sadhâjâna dhusa èsapora sareng Allah, dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng ontong neng è dhunnya, lebbi-lebbi paghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawatullah ma'assalam, moga-moga teptebbhâ èatorraghina, èbânjhârâghina dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in, sampè' dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir pada saat malem mangkèn, sadhâjâna moga-moga sami kèngènga rembessa rahmat salamèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna dhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng ontong, orèng bhujhur, lebbi-lebbi paghi' neng arè kiamat, neng yaumal mahsyar, neng yaumal qiyamah, kèngèng syafaat, pertolongan, pambhilâanèpon Rasulullah, sadhâjâ dhusa èsapora sareng Allah, ollè rahmatta Allah, maso' ka sowarghâna Allah, asareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Tor jhughânan lebbi-lebbi pamaosan shalawat sè ghi' bhuru, sè ampon èpimpin sareng ca-kanca Jam'iyatul Hadrah, mandhâr sami-sami maso'a ka Allah. Mandhâr ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna dhân kaulâ betul-betul ajunan sadhâjâ tuan rumah sakeluarga kèngèng syafaat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ajunan sadhâjâ sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ghellâ' ma' kalèbun ampon adhâbuwâghi tentang faidah tentang kaghunaan mabâdâ dzikra Maulidir Rasul sè saperti malem mangkèn panèka otabâ neng è tempat-tempat laèn. Nah, ulama adhâbu sèttong kètab. Sapa abâyu orèng Islam? Along-polong saperti panèka. Mabâdâ peringatan Maulid Nabi. Èberri'i berkat, èberri'i aèng, èpaghâni, èberri'i bidhâng jhâi. Adâ' bidhâng jhâi arèya, jâ'? Adâ'. Arèya aèng mata. Sora kemmèyan orèng, yâ. È dhâlem pertemuan jârèya èbâdâ'aghi bacaan shalawat, èbâdâ'aghi bacaan sejarah-sejarah kehidupan Rasulullah. Maka orèng jârèya sè mabâdâ, èngghi ka'dinto malem mangkèn, Al Ustadz Sahnawi sakeluarga paghi' neng arè kiamat bhâkal èpapolong bân para syuhada, bhâkal èpapolong bân para ulama, bân para auliya, bhâkal èpapolong bân para sholihin, kaangghuy maso' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka jaminan ka orèng sè mabâdâ peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jelas paghi' bhâkal èpakompol bân orèng syahid, bân orèng sè sholih, bân ulama, bân para wali Allah, kaangghuy maso' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ bân kaulâ ajunan sadhâjâ, terutama tuan rumah sakeluarga, paghi' neng alam akhèrat betul-betul èkasareng para nabi, èkasareng para sholihin, para syuhada, kaangghuy maso' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Ajunan sadhâjâ sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Terus terang, bhâdhân kaulâ serrèng malabahkan para' sabbhân zikra Maulidir Rasul, sabbhân pangajiân. Torè kaulâ maca'a sejarah, sejarah nyata, bukti nyata. Kè As'ad Syamsul Arifin Sokaraja, seorang walina Allah, seorang kiai, seorang ulama, bahkan beliau ka'dinto andi' gelar pahlawan bangsa. Mala sadhâjâ para masyayikh, para ulama neng è Mekkah padâ aberri' gelar dâ' ka Kè As'ad Syamsul Arifin, mujahid fi sabilillah. Orèng sè betul-betul memperjuangkan agama Islam neng è naghârâ Indonesia. Nah, Kè As'ad è sèttong bâkto kadâtengngan santrèna. Santrèna panèka orèng Bondowoso, mon ta' kalèro Bânasarè. Kèng maso' dâri Lorong Raja neng Bânasarè maso' ka lao' bâk jhâu. Berarti perjalanan dâri Bânasarè, dâri compo'na santrèna Kè As'ad panèka ka Sokaraja, ka Sembagus, sekitar 66 kilo. Mangkat. Nyamana Kè Son Haji. Asli santrè Kè As'ad Sokaraja. Sekitar taon 70-an otabâ 72. Motorra Kè Son Haji oplet. Motor towa ra jhâ' mongghuwâ. Mon messinna èodi'i, lampu ta' nèng odi'i, arapa? Matè. Nah, motor towa. Motor bilâ towa iyâ mara jârèya. Ngèdhing. Pengumuman, pengumuman. Motor bilâ towa, ampo matè. Aghellâ'. Enjâ' ongghuwân. Motor bilâ towa, empo matè. Dhâddhi, jhâ' laju ngoca' ka jeddhingnga ghâllu. Kaulâ ka jeddhingnga ghâllu, kèya kemmèya. Dheng-dhâddhengnganna dhâri jeddhing èlang. Haram èlang. Mon ta' karè kolè'na, yâ. Enjâ' ongghuwân. Jârèya motor towa nyamana la. Èjhâmoè, mècrèt. Padâ bhâi engko' iyâ kèya. Pengalaman engko' jârèya. Mon polana binè, bagus, salihah. Mapan. Arèya ma' ètalè'è, yâ. Mèghâ pa' adhânan, yâ. Pon. Mangkat kèson haji marè dhuhur dhâri Banasarè menuju Asembagus ka pesantren. Dâpa' ka pesantren Kasembagus kol 3. Berarti menempuh perjalanan 3 jam. Jhâ' lèrè. Arapa ma' lèrè? Iyâ polana motorra ta' nèng ambuwâghi. Dhâddhi, polana motor laju. Dâpa' ka dâlem langsung maso' rèya santrè, santrè rèya, santrè. Santrèna Kè As'ad kèson haji. Dhâddhi kèyaè. Amaèn nyabis ka ghuruna. Coba santrè satèya. Adhu, dhâddhi kèyaè, ta' nyabis. Haram itu. Nyabis kèya. Kara'ana, wah. Bân santrè satèya jhâ' panglo. Coba panglo. Oh, ta' entar mon ta' palang jhâ'. Ghun ta' sokkor bân kèyaèna, ghun nyapa bân kèyaèna, neng è atèna ghâli. Jhâ' panglo mon santrè satèya, yâ. Ongghuwân. Nèka, sèttong ulama, sèttong kèyaè santrè dhâddhi kèyaè, acabis ka kèyaè lagghi'ân. Mon satèya, ha, dhâddhi kalèbun bi' ta' nyabis ka kèyaèna, enjâ'. Enjâ', bânnè bâ'na, Bun. Mon bâ'na enjâ' nyabis ka Kè Bisro. Ongghuwân, ongghuwân. Pon. Santrè samangkèn jhâ' panglo. Mon èpanglo, maskè sala, sala kèyaèna. Ai, arèya ma' mara rèya, eh. Ayu cokè. Ta' kellar jhângko' lagghuna rè ghi' ka Tamidung. Opo? Bân malem. Haram bân malem. Sampè' ghân tangghâl 12 bulân Rasol. Akan bâ'na. Dina ta' bâlâjâ. Jhâ' ollè apa? Pon. Dâpa' ka dâlem. "Assalamualaikum." Kèyaè teppa' bânnya' tamoyya. Kèyasan. Ajâwâb tamoyya kabbhi. Bahkan tamoyya bâdâ dâri Kalimantan, bâdâ dâri Banten, bâdâ Tasikmalaya, dâri Bali, pokokna bânnya' tamoyya. Ajâwâb tamoyya, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Sè kèyas ajâwâb laèn, "Salam, salam, salam." Ta' padâ. Manjheng Kè As'ad, naddhek Kè As'ad. "Bâ'na, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Yu', toju'." Rèka ghâbây conto. Dhâddhi kèyaè paghâdhi maskè ka santrèna, kèya. Jhâ' mentang-mentang polana kèyaè. Kan kadhâng polana dhâddhi kèyaè, mentang-mentang engko' kèyaè, engko' alèm. Ta' mara rowa jhâ' nyontowaghi Kanjeng Nabi. Bâdâ mara ondhem kadhâng mowana. Maskè dhâddhi kèyaè. Kalabâlâna la kadhâng-kadhâng ta' nyapa'a bâlâ kadhân. Ta' mènta tapok colo'na. Ghâllu, kan. Alongghu. Sè nyama Kèyaè Haji. Motor èparkir neng è masjid. È tanèna masjid sè lambâ' rowa. Toju' Kèyaè Haji èngghi. Pojhur, Cong, bâ'na dhâdhung, Cong. Engko' lakar parlo ka bâ'na, Cong. Èngghi ka'dinto, Kèyaè. Ponapa ka'dinto, Kèyaè? Engko' ro-nyorowa ka bâ'na, Cong. Siap, Kèyaè. Yâ, santrè. Coba santrè satèya tao maca kètab, billahi ta' endâ' ro-soro kèyaèna jâ. Wallahi, mon ta' palang kèyaèna sala. Dina ma' ghi'-ghi' rèya, bâriyâ ra. Kor-korraghi, tel-settellaghi. Èngghi, Kèyaè, siap, Kèyaè. Engko' dhâggi', Cong, dhâbuna Kè As'ad. Pangajiyân ka Banyuwangi. Peresmian mosolla bân madrasah. Bâ'na sè apidato, engko' sè adu'a. Èngghi, Kèyaè, siap, Kèyaè. Ah, polana èsoro kèyaèna. Padahal neng è atèna mang-mang, dâ' remma engko' sè molèya. Jhâ' rèng lampu matè. Mon èodi'i lampuna motor, matè messinna. Pas engko' dhâggi' kodhu molè tengnga malem. Dâri Sokaraja ka Bondowoso. Ta' molè engko' lagghuna andi' jhâng-onjhângan. Pokol 7 ghi' lagghu. Kèng karna èsoro mon ghuru, rèya santrè. Hah, santrè satèya, ya Allah, ta' tao ra sè ngoca' ajâ'. Jhâ' soghi sakonè'. Pas kèyaèna laèp, adhu, billahi ta' kèra apa ngrasa jhâ' ghuruna, jhâ'. Jadi, na tel-settel, rèya tel-settel. Settel. Kora-kora dhibi' ka dhâdhâna. Jhâ' manglo, sènga' Kè Koresi. Jhâ' manglo mon ka santrè samangkèn Kè Koresi. Ta' alabân, sakèng ta' ngalaksana'aghi, bhunten. Enta palang sajân ta' entar, sajân rosak sajân. Ta' neng manglo, haram ta' neng manglo. Engko' dhibi', engko' dhibi'. Berrâ', berrâ', berrâ'. Pon. Mangkat ongghu. Kè Hasan Haji, anèka dhâggi'ân intina shalawat, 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 bâcaan shalawat. Pon. Mangkat ongghu ka Banyuwangi, marè maghrib, marè isya. Dâpa' dâri Banyuwangi, cator lekkassa. Carèta singkatta, dâri Banyuwangi dâpa' ka Sokaraja pokol 1 malem. Dâpa' ka Sokaraja, Kè As'ad adhâbu ka santrèna sè nyama Kè Son Haji, "Son Haji, bâ'na molè satèya. Bâ'na lagghuna andi' jhâng-onjhângan kol 7." Padahal ta' mator santrèna. Jhâ' lakar andi' undangan lagghuna kol 7. Ma' tao Kè As'ad rèya. Rèya kèyaè, nah, Kèyaè Ajaib, Kèyaè Kholil, ra. Aku, ra, nah. Ayo, bârâmma rèya? Ta' ngakan bâ'na, yâ? Ya Allah, la, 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 la. Ayo. Talè'è, talè'è rèya, talè'è. Lu dâri apa? Oh, la. Dâ' emma Kè Piyut. Dâ' emma bâ'na Kè Sahnawi. Bâ'na kan banser. Ya Allah. Pon. Molè bâ'na, Cong. Ya bâ'na polè. Sabbhâr, sabbhâr, ya, sabbhâr. Ma' dhâmmang rèya. Ah, halo, arèya arajâ'ân cèthagghâ. Sènga', jhâ' matè polè. Jhâ' pamatè. Matè è dâlem ta' nyaman, jhâ'. Pon. Molè bâ'na, Cong. Molè tako' matè motorra. Jhâ' lem-malem. Bensin karè 5 liter. 5 liter berarti palèng mendhâng 24 kilo. Perjalanan menempuh 66 kilo, berarti ta' mendhâng. Ta' molè engko' bârâmma, èpakon kèyaè, molè motor tako' matè. Arèya santrè, arèya sènga', sejarah santrè bân ghuru. Endâ' èro-soro ghuru. Mon satèya bânnya' ujurra, karana abdhina, karana abdhina, tolos. Wah, wah, la, la, la. Ta' bisa. Napa polè? Santrèna alèm sajân. Biyah, bilâ. Engko' nèka, ya, ghuru, ya, ta' kantha robilnya habis ka dâlem neggu' talam, ya, ta' kantha sakèng bânnya', ya, ghântè macam bâgi, engko'. Iyâ, ta' kantha, ta' kantha ro lekka, ta' kantha ro lekka. Mara jârèya wèna, Bun, bilâ kakè Busro, Bun, neggu' talam kèna. Bânnya' sè aghântèya, "Ampon, Pa' Kalèbun, ampon, Pa' Kalèbun." Iyâlah, bâriyâ la, Jo. Sè penting ro'-noro' ro' lèka. Pon. Kè As'ad langsung ka motorra Kè Haji. Èbukka', ètajâ' labângnga motorra, èpakajâ. Bret! Ghâgghâr labângnga motorra. Arapa? Talèyan. Ètalè'è. Ètalè'è kabâ'. Iyâ, jhâ' la motor laju, kan. Ètalè'è. Ghâgghâr. Adhu, San Haji kaènto. Ghâgghâr labângnga, èngghi, Kèyaè. Bâ'na ta' ghibâ kabâ', èngghi lakar asiap kaènto kabâ', Kèyaè. Talè'è polè. Ètalè'è. Rèya motor lambâ' rèya kana', sè oca' oplet otabâ Holden jârèya. Mara jârèya lakar bilâ towa. Ta' bisa, jâ'. Aghâgghârân. Pon. Marè talè'è. Maso'. Bâ'na. Odi'i motorra. Èngghi, maso'. Odi'i motor. Odi'. Lampuna odi'i, San Haji. Duh, dâ' remma. Jhâ' rèng parèntana ghuru. Bân abâ' molèya. Mon èodi'i lampu, mesin matè. Dâ' remma rè engko'. Kèng karna parènta dâri ghuru, tundhu' ka ghuru, hormat ka ghuru, abâ'na molèya ghubârâ dâri Sokarajâ ka dâlemma, mesin èodi'i, lampu èodi'i, ternyata ta' matè ongghu. Bensin karè 5 liter, perjalanan 66 kilo jelas ta' mendhâng. Sabellunna mangkat motor, lo' jhândhâr mangkat. Dhâbuna Kè As'ad. Kè As'ad maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad." Èserrep, ègeppa' motorra, sa' mangkat, bâ'na mangkat. Dâpa' ka dâlem. Lampu ta' matè, mesin ta' matè, bensin mendhâng, langsung matè neng garasi, ta' osa kontak, matè dhibi', eppas bân bensin-bensinna tadâ' ghân garasi, 5 liter. Èbâcaè salawat. Nèka mandhina salawat, hebatta salawat, hebatta bismillahirrahmanirrahim. Bisa saperte panèka, sakèng kodhu èkaghâli sè maca sapa? Kè As'ad. Mon As'ad tang-bâtang, lu-ghâllu, jhâ' laju agheppa' motor, kalowar ghânta'. Nah, dâ' remma sampèyan bân kaulâ, rè-lèrè, ro'-noro' para kèyaè, para olama, bârâmma lalampanna para olama, bârâmma lalakonna para olama maca shalawat. Ayo kita maca shalawat ka Rasulullah. Lebbi-lebbi bulân Maulid, bulân Rabiul Awal, èbâdâ'aghi peringatan Maulid Nabi, palèng sakonè' colo' akebbi' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' bâdâ dhâbuna Rasulullah, "Sapa bhâi tang ommat, lakè' binè', malem Jum'at rawi, ta' osa nya'-bânnya'." Malem Jum'at otabâ arè Jum'at, lakè' binè' maca shalawat 40 kalè. Lubabul Hadis kètabbhâ. Lubabul Hadis kètabbhâ. Bânnya' na'-kana' dinna' ko' ngajhi ka kabbhi. Sapa'an sè ngajhi di ongghu dinna' rèya? Sè bâdâ neng bengko, marè la jârèya ngajhi. Anang jârèya ngajhi jârèya la. Aèng adâ', ta' èmalaghi jâ'. Dâ' emma, dâ' emma Sabir. Dhâddhi, na pèndhâ tao, pèndhâ bâriyâ ra. Pèndhâ tao, pèndhâ. Ya. Pon. 40 kalè, otabâna arè Jum'at 40 kalè. Bhâkal èpasalamet dâri sèksa kobhur. Bhâkal èpalancar rejhekkèna. Bhâkal èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi shalawat sè ghellâ' sè èbâca, sè èpimpin sareng ca-kanca Jam'iyatul Hadrah, mandhâr para du'a ka Allah. Mandhâr maso'a ka Allah. Mandhâr èparèngaghina sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dhâri moljâna shalawat, dhâri hebatta shalawat, neng sèttong kètab èsebbhuttaghi, bâdâ sèttong kèyaè entar ka kobhurân, entar ka kobhurân, kobhurân panèka bânnya', sekitar 10.000 orèng matè sè bâdâ è dhâlem kobhurân panèka, sè èsèksa 5.000 mayyit è dhâlem kobhurân panèka. Kèyaè aziarah. "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin. Antum salafuna wa nahnu bil atsar, wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahiqun. Yaghfirullahu lana wa lakum minal mustaqdimin wal mustaakhirin." Pas kèyaè ghânèka maca shalawat lèma kalè. Kalabân bâcaan shalawat kèyaè lèma kalè, mayyit sè bâdâ è dhâlem kobhur sè bânnya'na 5.000 mayyit èsapora tatkala mon Ghustè Allah. Èpatadâ' sèksaan mon Ghustè Allah. Gara-gara bâdâ kèyaè maca shalawat è kobhurân ghânèka, 5.000 mayyit èpasalamet. Lah, makana sampèyan bân kaulâ èkoduwâghi mon rowa lalampanna Rasulullah, noro'a sunnah-sunnah Rasul, noro'a dhâbu-dhâbuna Rasul. Bânnè Rasul nèka. Enjâ', mapan, mapan, bân Rasul, mapan, Cong. Apa, rèya? Sènga' laos. Cè' la pola. Engko' polana pernah, ta' bâlâ'â jhâ' orèng ngajhi dimma jhâ'. Ta' langkong, marè dhiyâ kaulâ ghâjâ'âghi bidhâng jhâi, kaulâ pon ta' kellar. Lè'èr pon ta' kellar, pon dhâdhâng. Kapan èènom teppa' ka laos. Ya Allah, ya Rasulullah, la, la, palang ongghu. Dhâddhi, torè sampèyan bân kaulâ palebur ngodhi'i ponapa sunnah-sunnahèpon Rasulillah. Ngodhi'i ponapa dhâbu-dhâbuna Rasulullah, sè lakar yakin ta' èodhi'i mon sampèyan bân kaulâ. Conto, sampèyan bân kaulâ ka kobhurân, buru kan acarèta kobhurân. Nèka tamaso' dhâbuna Rasulullah, aqwalla Rasulullah, sè kodhu ètoro' mon sampèyan. Aziarah abâ'na kabbhi dâ' ka kobhurân. Mon aziarah ka kobhurân, bâ'na malè enga' jhâ' bângka'a. Bângka padâ kabbhi, billahi bângka kabbhi. Bângka, matè sèttong bâkto. Mon aziarah ka kobhurân, bisa enga' jhâ' abâ' bhâkal padâ'â bân arèya. Matèya kèya. Orèng umum bângka. Apella bângka. Kalèbunna. Enjâ' ra, jhâ' bângka. Bupatina bângka, camaddhâ bângka, presidenna bângka, gubernurra bângka, kèyaèna. Jhâ' ra-sara kana'. Ana jhuko jhâ' bângka lu. Ya Allah, ya Rasulullah. Enten, insyaallah. Mon sampèyan bân kaulâ lebur nyabis ka kobhurân, aziarah ka kobhurân mama bân bu, insyaallah sampèyan berarti noro' dhâbu-dhâbuèpon Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parlo sampèyan bân kaulâ nyabis ka kobhurân mama bân kobhurân embu. Sapa bhâi na' poto entar ka kobhurân mama otabâ ka kobhurân embu malem Jum'at otabâ arè Jum'at, bhâkal èpadâ'âghi bân orèng ahajji ka Baitullah. Maos surah Yasin, maos surah panèka, atahlil. Nèka padâ bân ghânjhârânna ahajji ka Baitullah. Tapè ternyata malarat satèya sè entar aziarah ka kobhurânna embu bân kobhurânna mama, mala kobhurânna mama'na bân kobhurânna embu'na, paèsanna èkaghâbây pamagghân èpangowanè embi'. Bânnè orèng dinna', orèng tèmorra Mekkah. Jhâbâ andi' kaparlowan abâ'na dhibi' buru entar ka kobhurânna mama'na bân kobhurânna embu'na. Bârâmma, apa parlona? Nompowa kastè. Hahaha, ya Allah. Nampa kasdi, entar ngobhur nampa napa? Kosok Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ta' langkong, Pak, du'aaghi, Pak. Naga biru, nampa wae. Ancaman naga biru, Gapura Timur. Bâdâ polè. Abu Maksiat, ya. Bisa deh Abu Maksiat. Abu maknana mama', maksiat durhaka. Ya mama'na durhaka berarti ya. Bhender ghi ya, ya. Ya, teppa' mapan. Nyamana hebat, nyamana gawat. Yah, kastina lako kalah. Bagaimana caranya minta bola? Tek, lopot, neppa'. Padahal tokang ontal la bâbinè'. Engko' nèngghu neng YouTube. Ya Allah. Haram ya tokang ontal la katembung satèya bâbinè' kana'. È dinna' naro. Del-pendelin. Ya ngabâs kok. Duh, ya Allah. Ongghuwân, la tèngghu rèya bâdâ kok. Andi' HP rajâ kok. Nèngghu kadhâng. Mandu'na sè amaèn. Kok besana kok. Ter salameddhâ padâ kabbhi, amin, Allahumma amin. Mandhâr salameddhâ. Amin, Allahumma amin. Puh. Ghun nyamana ghun anḍi' kawat, tapè lako kala. Bâdâ polè. Neng è bâ'na aju, Garujugan. Nyamana kastina iblis jahannam. Buh, hebat ongghu ra. Iblis, setan, iblis, jahannam, naraka jahannam. Ya kennengnganna lakar. Naraka jahannam lakar. Wiri ya ra. Rèya pernah nangghâ engko'. Hari ulang taonna. Molod sè ghi' buru bhender ongghu. Tangghâl 15 bulân Rasol, engko' ngèssè pangajiânna. Puh, lebur ya. Adâ' èsoro abhâjâng mon engko'. Sènga' abhâjâng, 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 èko amon kaulâ. Dhâddhi sènga'. Artèna sampèyan bân kaulâ entar ka kobhurânna embu', kobhurânna mama', kobhurânna para walina Allah. Semata-mata noro' lalampanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semata-mata noro' dhâbu-dhâbuèpon Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sopajâ sampèyan bân kaulâ ollè ridhona Allah, ollè pangaporaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sènga', jhâ' laju entar ka kobhurânna wali-wali, kobhurânna mama'na, kobhurânna embu'na ghâllu entarè. Jhâ' rèng kadhâng bu-kombugân entar ka Wali Songo. Kobhurânna mama'na bân embu'na bân taon sè entarè, bilâ tellasan. Enjâ' bânnè dinna' rèya, bânnè, bânnè rèya. Karèna-karèna, bâriyâ ra. Sapa sè mabâdâ dhika bân ghulâ? Mama' bân embu'. Dhâddhi mama'na ghâllu pakaadâ', embu'na ghâllu pakaadâ', buru entar ka wali, buru acabis ka para wali, sampè' kèyaè-kèyaè adhâbu, coba, para habaib adhâbu, tèngghu neng è YouTube, Kè Musleh, Kè Khalil Yasin, Kè Azaim, terros Kè Khalil. Jhâ' laju ka walina Allah, kobhurânna mama' bân embu' ghâllu pakaadâ'. Bâriyâ, marè ghânèka entar ka jhârâghâ para wali. Aduh, ya Allah. Nèka sakadâr ponapa ghi, sakadâr paèngeddhân ka sampèyan bân ka kaulâ. Conto polè, yu. Kala' ghâmpang. Arapa Kè Musleh ma' kosè dhâddhi muballigh kondang, panutan sajuta ommat? 4 taon nyonjhâng, ta' ngennèng, ya. Haram, itu coba telepon saja, ya. Aponapa mè' sapanèka Kè Musleh? Torè. Ghi' kajhi. Bhândhing ka sampèyan bân ka kaulâ. Kè Musleh Adnan andi' tana 5 hektar, dâlemma mon ta' kalèro tatello', jeddhing bâdâ, terros dâpor bâdâ, lèbârra tanana 5 hektar. È jârèya'aghi, èatorraghi ka Kè Maltuf è Jember. Kè Maltuf satarètan bân Kè Romdon, Kè Romdon mantan Bupati Sumenep. Kè Maltuf andi' manto nyamana Kè Faiz dâri Lu'-Bulu'. Kè Faiz pottrana Kè Wakif, mon ta' kalèro. Nèka èbâghi ka Kè Maltuf bânnya'na 5 hektar. Coba kalikan sahektar 2 M, 2 miliar. Dhâddhi berarti mon 10 M, mon 5 hektar berarti 10 M. 10 M mon èkabelli jindul sa-Sumenep. Bânjir sa-Sumenep. Enta' bânjir sa-Sumenep. 10 M. Ghânèka èbâghi. Mon Kè Musleh, kabbhi èbâghi ta' èjhuwâl. Sora ta' lomok. Lomok dârâjhâddhâ. Ta' cerrè' ka kèyaèna. Jhâ' ghuruna ghânèka, Kè Maltuf termasuk ghuruna. Jhâ' moghâ ghuru Aliba, Sulam, Safina. Èatorraghi. 5 hektar, èatorraghi, cuma-cuma. Nèka dhâbuna dhibi', neng YouTube bâdâ pangajiân-pangajiân ka'imma Kè Musleh serrèng abu-dhâbu saperti panèka. Ka kaulâ langsung, è ka'dimma kaloppaè dhân kaulâ bâktona abu-dhâbu, ponapa è Tamidung, ponapa è Gapura kaloppaè. Pokok la kara dhâbu. Nah, sè 5 hektar kapan marè èkasadhâka, langsung ngonjhâng pongghâbâ pertanahan, dinas pertanahan, kaangghuy sertifikat. Marè ghânèka Kè Musleh nyabis aziarah ka kobhurânna ebhuna. Dâpa' ka kobhurânna ebhuna, atahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sapa bhâi orèng maca la ilaha illallah, otabâna mayyit èbâcaè la ilaha illallah, dusana èsapora. Sè maca èsapora dusana, sè èbâcaè èsapora dusana, mangkana èbâdâ'âghi tahlilan. Pas samangkèn bânnya' olama-olama Wahabi sè nyala'aghi, jhâ' lakar sadhâka ta' dâpa' ka mayyit, tahlil ta' dâpa' ka mayyit, Fatihah ta' dâpa' ka mayyit, ghânèka ta' ngajhi, korang ngajhina. Èbâghi mon Kè Musleh sè 5 hektar ètarèma, mangkat ka kobhurân, dâpa' ka kobhurân atahlil, maca Yasin, èjhârâddhâ ebhuna, pas Kè Musleh adhâbu, "Nyam ngaranyam laju modellâna." Orèng ngaranyam, bârâmma orèng ngaranyam? Ngala' bâtona è attasanna kobhurânna ebhuna, "Bu, mon sadhâkana kaulâ nèka dâpa' ghânjhârânna ka sampèyan, Bu, sampèyan kodhu dâteng ka kaulâ." Ghubâr Kè Musleh. Dâpa' ka dâlem, sakejjhâ' ghi' asarèn. Ngèddhâ, Bu. Ternyata ebhuna rabu ongghu è dâlem mèmpè. Nah, katonna ebhuna sè rabu è dâlem mèmpè, ka Kè Musleh. Lempo, raddhin, ngodâ, mapan, bhunga, cerah, ceria, orèngnga. Padahal sè sèdhâ'â songkanna pan-bârâmpan taon ngèkèt, berarti karè kolè' bân tolang koros. Lempo. È bâktona dâteng è dâlem mèmpè. Sè èkamèmpè sareng Kè Musleh. Pon. Pas adhâbu ebhuna Kè Musleh, "Musleh, engko' abârâ'â ka bâ'na bân kabâlâ ka tan-tarètanna, yâ. Sadhâkana bâ'na dâpa' ghânjhârânna ka sèngko'." Adhu. Iyâ, 5 hektar tapè arèya kana'. Arèya karèna, arèya karèna, arèya 5 hektar. Mon 1000 sapa sè ta' sadhâka? Palèng ikhlas, ta' ikhlas bhendhem orèng aèra. 1000 rupiah, 500 rupiah, neng èkona kalèbunna rowa. Bâdâ amal è dissa'. Sè bânnya' iyâ caplèk 5000, anu, 500 rupiah. Jhâ' rèng andi' pèssè èbuwân, èparop 500-an bâ'na. È bilâ soro tèngghi dârâjhâddhâ. È bilâ soro ollè du'ana barokana èbhuna otabâ orèng seppo lakè'na, ta' bisa mon cerrè'. Kèng jhâ' ra-sara ghi sampèyan, jhâ' ra-sara. Nèka insyaallah dhâddhi sabâb sampèyan bân kaulâ ollè ridhâna Allah, ollè pangaporana Allah, amarghâ nyadâkaè orèng towa sè bâdâ è alam kobhur, nèka termasuk akwalèpon, dhâbuèpon Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sènga', yâ, ca'na mayyit, ca'na erroh, dâteng ka tong-sèttongnga bengko, "Engko' sadâkaè, Cong. Sadâkaè engko', Bhing." Sabâb mayyit è kobhur sè èarep du'a, tahlil, sadâkah, istighfar. Èarep mon orèng matè lakar dâri sampèyan bân kaulâ, dâri sè odi'. Dâteng rèng towa, sabbhân malem, sabbhân malem, bâdâ dhâbuwâghi sabbhân malem Jumat, malem Salasa, aslina sabbhân malem dâteng ka bengkona bâng-sèbângnga, "Sadâkaè engko', Cong. Sadâkaè engko', Cong. Sadâkaè engko', Na'. Sadâkaè sarong, sadâkaè kalambhi, sadâkaè nasè', rèya'-rèya' bân samacemma, pokok sadâkaè engko', Cong." Neng è kètab I'anatut Thalibin bâdâ, mon ta' kalèro juz 2, neng è Babul Janaiz bâdâ. Sadâkaè sarong, artèna sampèyan nèka ta' ènggi nyadâkaè sarong. Ponapa ghi? Sosor tana, ya' orèng ka'iyâ. Sosor tana itu lakar bâdâ neng è kètab. Kèng sènga', jhâ' bâ'-jubâ', Cong. Mon cap karawang ro jhâ' kasadâka, Cong. Yâ rowa lekkas kerker, Cong. Jhâ' rèng cap karawang, Cong. Coba mara arè, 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 arè. Ah, lamiri timbul. Ah, bâgi ka engko'. Nang 3 juta rèya. Engko' mellè sa. Jadi ya teppa' rèng asadâka, ya. Sapa ta' tao asadâka karawang, cap pao. Ya ghâllu, ra. Ya enjâ', sè penting ikhlas. Ya padâ remma mon tadâ', jhâ' noro'è sè bâdâ. Dinah tekka' karawang, dinah tekka' cap pao. Yang ghuyâ mon ko', na' mara ta' parcajâ. Dhâddhi, kaènga'è orèng seppo sè bâdâ è alam kobhur nèka termasuk orèng hasèlla orèng amolod. Hasèl orèng amolod ènggi ghânèka, pon, kalakowanna sampèyan bân kaulâ noro' Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi ètoro', terutama bhâjâng sè lèma bâkto. Sènga', jhâreng kadhâng ghuna manjhâ' ta' abhâjâng. Ngambâ' hajiyân ka Sumenep ta' abhâjâng, lipenna tako' cothot. Beddhâ'na tako' cothot, tako' ta' glowing. Iyâ, iyâ. Glowing adâ' remma. Ya, rèng-orèng tang-bâtang bân rèng ghâpora. Ta' bisa, ya. Ta' mempan ghânjhârânna ngambâ' hajiyân. Mon bhâjângnga èpatadâ', bhâjângnga èdina. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nyo'on jhâu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, ponapa sè dhâddhi sabâbbhâ lalampana Rasulullah, dhâbu-dhâbuna Rasulullah, torè toro', pola sampèyan bân kaulâ dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat, termasuk na' potona sampèyan bân kaulâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nah, anapa mè' mara ghânèka? Karena Rasulullah adhâbu, "Man zana zuniya bihi." Orèng mon pernah azina, Masthè na' potona èzinaè kan. Mon ta' palang binèna. Coba. Pèkkèr, pèkkèr, pèkkèr. Dhâddhi sampèyan nèka èsalaè mon orèng setel-setel ka abâ'na. Napa sampèyan lako lebur a-WA ka binèna orèng laèn? Lebur apesan suara ka binèna orèng laèn? Jhâ' rèng samangkèn, aduh, Masya Allah. Engko' pas kèya-kèyaè, bhender ongghu dhâbuna Kè Kholil, Kè Kholil Yasin. Wallahi, èkèrèmè. Èkèrèmè ghâmbhârrâ kotang. Bân essèna sarta. Ya Allah, ya Rasulullah. Insyaallah mon ta' kalèro. Kafi bâdâ ka'iyâ nèka, Anang bâdâ ka'iyâ. Kaulâ pernah ètelpon mon bâbinè', ta' caca bâbinè'na jhâ' rèng dimma, jhâ'. Ta' nyaman. A-video call ka engko'. Haram iyâ. A-video call, kotangnga èbukka'. Ya Allah, ya Rasulullah. Ta' ngabâs bhâreng bagus. Èabâs haram. Iyâ, iyâ, abâs mon ko'. Ghâllu ra. Ta' nyaman ta' ngabâsa. Asli. Èbukka'. Wah, ya Allah, video call. Kaulâ buru ka madrasah. Karena ghellâ' molana pon telponan bâdâ neng Ampera. Sri Mulyani tako' ngèdhing. Ghâllu ra, Menteri Keuangan. Sè dâri Jadung ra, tako' ngèdhing. Buru. Buru ka madrasah. Bâdâ kabbhi pon tanya'aghi ghânèka. Ngoca' kaulâ ka sè bâbinè', jhâ' rèng èpatèyana kadâ' mon ko' èman, ghâllu ra. Ta' nyaman, man èman, rezeki dâteng rè ayana kaulâ. Kaulâ ngoca', "Ella ambu ayu patè'è, arèya engko' bân santrè. Arèya santrè bânnya' engko' dinna' rèya, long-polong kabbhi bâdâ è madrasah. Patè'è todus ka santrè engko'. La dinna' ra, Kè, jhâ' engko' lakar terro ka Kè Geppo rajâna." Adhu, arèya polè bhender ongghu, jhâ' engko' kèyaè. Pas èpamara jârèya mara ra. Makana kadhâng bânnya'-bânnya' kèyaè sè adhâbu mara ghânèka, lakar ongghun-ongghu, samangkèn bâbinè' pon tadâ' todussa, tadâ' lo-malona. Bânnya' orèng selingkuh marghâ HP, sampè' atellak bân sè lakè'. Bânnya' terjadi. Bânnè ghun è Sumenep, bânnè ghun è Tang-Bâtang. Makana waspada. Sènga', orèng la nyala, masthè èsalaè, iyâ. Dhâbuna Rasulullah. Masthè. Ta' binèna, ponakanna. Ta' ponakanna, ana'na. Po-sapopona. Tèngghu, tèngghu. Bâssaghi setèl. Carana bârâmma, mon terro ta' bhâkal terjadi, pabânnya' asapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabânnya' atobhât ka Allah, pabânnya' maca istighfar, pabânnya' maca Al-Qur'an, insyaallah sampèyan bân kaulâ bhâkal salamet neng è dhunnya, lebbi-lebbi paghi' neng alam akhèrat, termasuk na' poto, ta' kèra èberri' bâlessan pan-ponapan sareng Allah. Jhâ' la-pola hukum karma bâdâ ongghu. Bânnè ghun na'-ponapa, bânnè ghun na' caca malolo. Hadis nèka. Mangkana ngèrèng bân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ padâ du'aaghi, padâ adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr sadhâjâ dhusa èsapora'a sareng Allah, mandhâr ollè pètodhu dâri Allah, abâ' mandhâr èpalebura ka Kanjeng Nabi, mandhâr èpalebura maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Karna lebur maca shalawat ka Kanjeng Nabi, nandhâghi abâ' lebur ka Kanjeng Nabi. Bilâ lebur ka Kanjeng Nabi, masthè èjamin syafa'atta paghi'. Amin, Allahumma. Dâri moljâna shalawat, shalawat nariyah, shalawat fatih, otabâna Al-Qur'an. Qur'an ètolès. Ayat ponapa bhâi sè lakar ampon ètantowaghi neng kètab, ètolès ka pèrèng, ètambhâ'aghi ka orèng sè sakè', bârâs. Èbâca shalawat, èjâzâ'aghi shalawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Serraghi ka sè ètolès, ra. Ra shalawat Fatih nyamana, bâdâ shalawat Nariyah, bâdâ shalawat Ibrahimi. Serraghi. Bâgi aèngnga ka orèng sè ghering, haram bânnya' sè bârâs. Kaulâ tao bâdâ orèng mènta. Ta' bâlâ'â jâ' orèng dimma jâ'. Sobbhu, para' sobbhu kol 3. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, bâkto ghânèka kaulâ andi' santrè binè' mapan. Ta'zim hormaddhâ. Poko' bâdâ tamoy dinah ma' sobbhu, para' sobbhu, haram jâgâ aghâbâyâ kopi. Buh, rèya. Alhamdulillah, kaya samangkèn. Tokona lèlèma'. Lè-ollèyan 12 juta, 11 juta per tokona, bâdâ sè 6 juta, bâdâ sè 7 juta. Nèka gara-gara mungkin ta'zim ka ghuru, hormat ka ghuru. Èghâbâyyaghi kopi. Para' sobbhu, aghibâ pèrèng. "Apa bâ'na, Cong?" "Èngghi abdhina, anu, kènto, Kèyaè. Nyo'ona du'a barokah ka ajunan, mama' abdhina sakè', dâlem kabâdâ'ân madharat, ka Mekkasân ampon 10 arè, ka rumah sakit Sumenep ampon 15 arè, mangkèn èbhâkta ka compo', ta' bârâs-bârâs, nyo'ona barokah ka ajunan, Kèyaè." "Iyâ." Mènta totolèsan, Kèyaè. "Iyâ." "Yu', ènom kopi jârèya." Ènom kopi. "Jârèya roko', aroko'." Surya. Kopi. Jhâjhân macem tello', èkala' kakabbhi. Ah, nyaman kèya arèya, ya, nèko. Seddheng ètèngghu. Essèna pèrèngnga rowa 5.000. Ai, arèya bânnè ghun na' sabi atèna bhâko rèya, lat-lat engko' iyâ kèya rèya. Ghâllu ra, ayo ra, jhâjhân tello'an bârâmpa. Ayo mèkkèr, kopi sacangkir bârâmpa. Roko' Surya haram du kalè ya roko'. Adâ' sakalè rèya. Ya Allah, ya rari. Sakèng pagghun èlayani mon kèyaè pagghun, haram èlayani pagghun. Mas ka kol 2 malem, tadâ' apa, pagghun èlayani. Pon. Molè. Rèya mamara, rèya mamara, molè. Pon. Kol 7 ghi' aghun nelpon. Bârâmma, Cong? Èngghi, alhamdulillah, maso' ampon aèng dâri ajunan kèyaè. Bârâmma, yâ? Atamba sara, Kèyaè. Ai, palang rèya. Ma' atamba sara rèya. Aghellâ' sè ini rè. Enjâ' bânnè bâ'na, Cong. Pon. Ya enjâ', pokokna sè penting maso' aèng dâri engko'. Èngghi, Kèyaè. Kol 10 nelpon. Bârâmma, Cong? Matè, Kèyaè. Arra. Arèya teppa' ka aèng kerras. Mamatèyan. Ya Allah. Enten. Kèng alhamdulillah. Ana'na ngoca' ka orèng-orèng, "Alhamdulillah, totolèsan Qur'an dâri Kè Zubaidi maso' ka dâlem tabu'na tang mama', salamet dâri sèksa kobhur èkowa." Jârèya nang-mennanga kèyaè. Ka'dinto Kè Ismail mennang polè kèyaè. Padahal la mamatè jârèya. Ghâllu. Ya Allah, ya Rasulullah. Nang-mennanga kèyaè. Sampè' solat janazah, maskè bânnya' sè seppo sè laèn. Kaulâ sè pangimami, demi Allah. Padahal bâdâ Kè Khofifi, ghuru dân kaulâ sè bâdâ è Cabbhi, Kè Hasan, Kè, bâdâ kabbhi. Bhunten Kè Zubaidi. Adhu. Rèya moljâna Qur'an, parcajâ ka Qur'an, parcajâ ka kèyaè, mantep ka kèyaè. Nah, ternyata eppa'na sè matèya maca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, Allah, Allah." Matè. Adhu. Ya Allah, ya Rasulullah. Kobâsana, kobâsana. Dâ' remma sampèyan bân kaulâ bilâ matèya. Adhu, bânnya' ghâllu dhusa. Mandhâr salameddhâ padâ kabbhi. Mandhâr kokowa iman bân Islam. Amin, Allahumma. Mandhâr bhender-bhender alako apa-napa lalampana Rasulullah. Laranganna Rasulullah mandhâr èjhâuwâghi, yâ. Mandhâr ta' èlakonana mon sampèyan bân kaulâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ajunan sadhâjâ sè sami-sami bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bânnya' lalampan sè ta' lebur. Bânnè neng è dinna' la ta' tao. Karena dhibi', kaulâ pernah dhâteng dhâri pangajiân, pangajiân ghânèka tempaddhâ ta' bisa maso' motor. Sella', lècèn. Bahkan sapèda motor lèkadhân ta' bisa, ta' bisa maso'. Ongghâ'ân lècèn bâkto jân-ojânan. Lèbât è ghâdhiyâ ternyata bâdâ sèttong somor rajâ, orèng lakè' binè' campor binor asa-sassa. Sè lalakè' abhângkang laju. Haram abhângkang asli. Anona, leppèttaghi dânna'na. Mara rèya. Mara bâdâl kabudiyânna laju. Enjâ' bânnè dinna' rèya. Kèr-pèkkèr, kèr-pèkkèr. Bâdâ kèr-pèkkèr. Bâdâ apa enjâ' bâriyâ ra? Bâ, sè dinèng anona ya, dâ' nabu, bâ jarum but kosè. Ya, engko' ngabâs. Ya, cè' la lèbât. Èlèbâdhi bân kaulâ, karena sapèda ta' bisa lèbât, napa polè motor. Sè sopir ngoca', "Ma' alèrèk ajunan." Ya ta' alèrèk, bâriyâ kon kaulâ. Nah, sè bâbinè' ghândhina'na rèya ghuna'an. Sarongnga ghândhina'na. Mara neng YouTube, rowa. Nah, ghellâ'. Sa-sassa sè bâbinè' gurdep, gurdep, gurdep. Èngghi kok sambi alèrèk ka bâdâl. Duh, la, la, la. Bilâ soro lèya sowarghâ. Dâteng lèndhu, dâteng angèn bârât, dâteng musibah dâri Allah. Arapa? Bânnya' ghâllu ma'siyat. Nyo'on jhâu ka Allah. Sènga', patadâ' hal mara ghânèka. Wallahi, ma' tadâ', sapora, sapora. Jhâ' kosè kahokom, ra. Patodus, ra, lekka. Dhu, jhâ' bâdâlla sabâ' dâ' enna'. Ayo, pèkkèr, pèkkèr. Kaulâ pernah. Pendhânan orèng jhâu, jhâu, ta' carèta jhâ' dimma-dimma, jhâ'. Sèttong daerah seppè. Pangajiân kaulâ marè dhuhur. Asar malem lèbât neng seppèna. Ternyata bâdâ bâbinè' towa ngarè'. Sè bâbinè' towa ngarè' ghânèka pon èso'on rebbhâna neng è lorong. Ta' akotangan bâlâkka'. Towa la, karèko' ra, adâ' sakalè ra. Adâ' ghâlina sakalè, sakèng laju ghâgghâr, mara bhântal ra laju. Yâ la tadâ' apana. Mon sè bâdâ apana, laon ghâllu. Ambu kaulâ, motor ambu. Ambu bir, ambu cong. Èngghi, acaca bânnyai ghânèka. Nyi, arapa bâ'na, Nyi, ma' ta' ngangghuy kotang, Nyi? Lalak, Cong. Èkoca' kacong la engko'. Lalak, Cong. Oh, èngghi, Nyi. Dâ' emma andi' kotang? Yâ andi' bis-tarbis ro, Cong. Jhâ' engko' lakar tekka' neng è bengko, lakar ta' akotangan, jhâ'. Bilâ ghâbây teker engko' ta' akotang, jhâ'. Ya Allah, pas kadhâng kèyaè sè namoy. Ru kabhuru, bilâ bâdâ kèyaè, kabhuru maso' ka dâlem romana. Jhâ' rèng ta' kotangan bâlâkka' cè' ghâbây teker, jhâ' bânnè dinna' bânnè. Iyâ, ta' acaca towa ngodâ kana' orat kana', billahi hokom jârèya. Maska sè towa. Yasturna hatta ma'a qubhis surah. Rèng sè jhubâ', rèng sè towa. Sè jhubâ' ropana, sè towa. Wajib nopowè oradda ka orèng lakè' laèn, rèng binè' sènga'. Ghânèka pon. Èberri' pèssèna kaulâ 50.000, yâ, Bu'. Iyâ, Cong, kalangkong, Cong. Saèng-saèng akotang bâ'na, yâ, Bu'. Iyâ, iyâ, Cong, iyâ, Cong, iyâ, Cong. Adâ' kèyaèna la. Cong. Mangkana sènga', jhâ' ngar-songar, jhâ' bong-sombong. Torè sampèyan bân kaulâ padâ ta' nanto. Torè toro' ponapa lalampanna Rasulullah. Insyaallah sampèyan bân kaulâ bhâkal dhâddhi orèng sè ontong, sè pojhur neng dhunnya, lebbi-lebbi paghi' neng alam akhèrat. Pasabbhâr. Alako ibadah pasabbhâr. Mamondhuk ana' pasabbhâr. Maca shalawat pasabbhâr. Maca Al-Qur'an pasabbhâr. Bhâkal èghânjhâr bân Allah. Palèng sakonè' sampèyan kaulâ neng è dhunnya èpamapan bân Allah. Mon sabbhâr, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sabbhâr alako ibadah, sabbhâr èberri' musibah, sabbhâr dhâri ghering, sabbhâr ècapo' panèka, panèka, panèka bân samacemma, musibah samacemma, èpasabbhâr, paghi' jumlengngan langsung ka sowarghâ. Yâ, yâ, Kè Biyut, bârâmpa taon sè ta' ngoladhi. Sabbhâr, mandhâr sabbhâr. Amin, Allahumma. Mandhâr sabbhâr. Amin, Allahumma. Maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhi, moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è dhâlem bâdâna apol-kompol malem mangkèn panèka bâdâ'â manfaatda, bâdâ'â barokana, dhâddhiyâ sabâb lebur dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bân binè bân na' poto, ghâ-tatangghâ, para santrè kabbhi, mandhâr betul-betul èparèngana koko iman bân Islam. Amin, Allahumma amin. Bilâ matè, mandhâr matèya husnul khatimah, matè aghibâ iman bân Islam, jumlengngan ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Mungkin saka'dinto bisaos, sakadhâr ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, manabi lerres pamator sakèng pètodhu dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi kalèro sakèng dhâri budhuna bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'on sapora atas sadhâjâ. Mungkin ghâllu nèka bâdâ WA dhâri binè. Ya Allah, apa ma' binè a-WA? Bâdâ Habib dhâri Bogor. Habib Mahdi dhâri Bogor, bâdâ bhâkalla empa. Habib Mahdi, buh, nèka Habib nèka khilaf ongghu lakar. Nèka bâdâ è compo'. Orèngnga lakar ponapa ngasa'? Ta' patè mana. Sakèng ponapa kar-tekar tega atè sè bânnya' èkaonèngè. Maskè Kakè Musleh, wallahi kala kakè nèka. Kabâlâ engko' acaca Kakè Musleh. Kala kakè nèka. HP-na duwâ'ân lambâ' 25 juta èmellèyaghi mon Kè Musleh. Iyâ Kè Musleh bânnya' pèssèna rè. Èmellèyaghi. Karena ponapa sè dhâddhi sabâbbhâ ta' nyaman ka pangghâliyânna Kè Musleh? Nèka onèng Habib, nelpon langsung. Nèka Habib dzurriyyana Rasulullah. Kaulâ pernah ècapo' yèn. Haram pernah ècapo' yèn. Ghi' èghu aro'a. Ngonè'è Samaiyah. Samaiyah nèka mattowana Mas Ragora. Nah, èngghi, santrè kaulâ. Ma'na nonong. Pasèra mon ta' kabbhi soro ngonè'è. Ternyata ta' endâ'. Uzur. Dhigghâl dhâggi'ân lastarè dhuhur kowa kabâlâ ka kèyaè. Yam, yam. Ta' arapa jâ'. Dhuhur abhâjângnga dhuhur bân na'-kana', karena èadzani bân na'-kana'. Sabellunna abhâjâng, sabellunna abullu, ngerra'a koko. Èsarè ra-karana koko. Binè nyarè, ana' nyarè, ana' sètto'an nyarè, ra-karana koko. Ta' ètemmo. Wallahi ta' ètemmo. Marè abhâjâng dhuhur neng-enneng sakejjhâ', Habib ghânèka dhâteng. Langsung makalowar minyak zaitun. Nih, Kè Subaidi, kalau mau pijat, ini minyaknya. Duh, ma' tao, yu. Sakejjhâ' ghi' mokka' tassa polè, ngala' ra'-karana koko, tek, tek, tek. Nih, Kè Subaidi, taruh di sini. Waduh. Arèya dzurriyyatun Nabi. Tao ka bhârâng ghaib, mangkana patako' ka dzurriyyatun Nabi, ka para habaib, ka kèyaè, ka ulama, sènga' jhâ' ngamoso. Mon terro dhâddhi orèng sè samporna dhunnya akhèrat. Ya, ulama, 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 kèyaè sè kemma bhâi, sè tao maca kètab parampona kodhu tundu'i sènga'. Ah, kèyaè, naè' kèco' sapèdana. Ya Allah, ya Rasulullah. Kan bâdâ kèyaè kèco' sapèdana. Tapè kèyaèna sè kèco' sapèdana jârèya sapèdana bit taon 2010. Palèng pajhuwâ 3 juta. Ollè kamalèngan, ollè pèttong arè kèyaèna jârèya matoran Elmax, matoran Vario. Coba Kè Maimun. Sè dinèng malèng ngatolos pitas. Kakan, men. Co-koco, Kèyaè, ya, co-koco, Kèyaè. Haram èkapitas, billahi èkapitas. Nèngghu engko'. Dhâddhi, moghâ salameddhâ sampèyan bân kaulâ. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâna mandhâr katarèma ka Allah, mandhâr padhâ'aghi lanjhâng omor, mandhâr ollè syafaat Rasulullah, mandhâr ollè partolonganna Rasulullah, abâ' dhibi' bân na' poto, mandhâr dhâddhi orèng sè betul-betul koko aghâma. Amin, Allahumma amin. Mungkin sakènto bisaos. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.